Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama tor tokoh masyarakat sè akompol è sore arè samangkèn, sè sadhâjâna malar moghâ èmoljâ'aghi sareng Allah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Camat beserta rombongan, yang terhormat Bapak Kepala Desa, Kepala Desa kita tercinta, Desa Lobuk ka'dinto, malar moghâ terrosa akan bisa memimpin desa ka'dinto, ngaterraghi desa ka'dinto sajân saè ka bingkèng. Sadhâjâ rombongan majelis sholawat. Nèka tatemmo malolo ghulâ. Nèka napa sonar nèka sè bâlânnyet ka kaulâ? Napa ghulâ sè bâlânnyet? Bân man-ka'emman tatemmo malolo. Masya Allah, ta' obâ mukanya tetap nis-manis ka kabbhi. Manis. Ghi' buru kaulâ ètabâng bi' kaulâ ka dhisana. Buru ka kanto. Kaulâ ngèssè ka'dhissa' ghi' buru. Bi' kaulâ èsangghu sonar. Ngallè ka Lobuk, can. Ya Allah. Bhunten kaulâ, ngghi nèka pas tatemmo mangkèn. Lar moghâ terros bisa menebarkan sholawat di bumi Allah. Sadhâjâ para rabu hadirin, hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Ada format yang berbeda è pangajiân è Lobuk samangkèn. Dan kaulâ bân taon ghi' ta' èbâ-obâ bân Pak Salim. Hadir ka ka'dinto, pangajiân biyasana èsabâ' nèng è adâ'na compo' ka'dissa'. Samangkèn pas èghâbâyyaghi kennengngan, alhamdulillah sè hadir bânnya'. Coma dân kaulâ nyo'on sapora, kaulâ mènta bâkto sajhâm korang, ghi. Sajhâm, ghi. Bânnè, saporana, saporana. Nèka kaulâ ollè parènta dâri ghuru kaulâ bân ghuruna Kè Saleh. Kaulâ nèka èparènta kaangghuy ngèssè nèng Kodam Brawijaya Sorbhâjâ sareng Kè Zuhri. Nèka acaranya Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton. Dhâddhi kaulâ marèna panèka, ta' nèng lem-malem langsung berangkat, kaulâ polana ghi' bâdâ agenda ka Bangkalan dua tempat, ka Kuanyar, pas ka Dâlembâ, Tanah Merah, pas langsung ka Kodam. Dhâddhi, harap. Dhâddhi, polana kaulâ pernah ngèssè pangajiân ka'dinto padâ èdinaghiyâ bân nèka. Padâ èdinaghiyâ, dhâddhi karena nèka ca'èpon ada tugas untuk mendapat penghargaan pada waktu itu. Dhâddhi kaulâ malessa ghiyâ mangkèn. Ghulâ rencana, jhâ' pon dân ghulâ mau undur diri, soro essè'è ka sè laèn, ghulâ taon dâteng. Dhâddhi, bâkkun kèng ta' nyaman ka beliau, tapè nèka parèntana ghuruna beliau bân ghuruna dân ghulâ. Karena ka'dinto bâdâ pertemuan alumni seluruh Indonesia, èsabâ' neng Kodam Brawijaya, bân jhughân akan diisi seminar nasional, bhâdhân ghulâ salah satu penceramahnya. Du'aaghi, bâr ta' ngètèka. Apa ngètèk? Karena ka'dinto levelnya nasional. Mon empèyan kan bluto. La tatemmo malolo bân arè. Èngghi? Pon, lanjut. Coba, anu, jhâ' adhep. Tadâ' suara. Tèngghâl, wan. Kaduwâ, bân Pak Camat. Kaulâ mangghi sèttong riwayat, sèttong makalah, bi' kaulâ èkabâlâ'â ka panjhennengngan. Karena nèka temanya harus berubah-ubah tiap tahun. Keempat kali kemakian nèka, ngghi. Keempat kali kaulâ kanto. Ngghi, keempat. Keempat kali. Kaulâ matora, bâdâ sèttong makalah Mahabbatus Syekh Muqaddimatun li Mahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatu Rasulillah muqaddimatun li mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala. Mencintai guru itu adalah merupakan pembuka untuk bisa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta atau mencintai Rasulullah itu merupakan pembuka untuk bisa cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau istilahnya, cinta kepada guru itu adalah entry point, pintu masuk untuk bisa cinta kepada Rasulullah. Cinta kepada Rasulullah itu adalah merupakan pintu masuk untuk cinta kepada Allah. Paham? Sholli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian ada ulama di mana beliau ka'dinto adalah sufi besar dunia menyatakan, "Madkhaluka ila rabbika huwa Rasulullah." Pintu masukmu untuk bisa masuk ke Tuhanmu itu adalah melalui Rasulullah. "Madkhaluka ilal iman huwa Rasulullah." Pintu masukmu kepada iman, bisa kamu dianggap beriman, absah, sah keimananmu, itu adalah pintu masuknya adalah Rasulullah. "Madkhaluka ilal Qur'an huwa Rasulullah." Pintu masukmu untuk bisa memahami Quran utuh itu adalah Rasulullah. "Madkhaluka ilal jannah huwa Rasulullah." Pintu masukmu untuk bisa masuk ke surga itu adalah Rasulullah. "Madkhaluka ila kulli khair huwa Rasulullah." Pintu masuk kepada setiap kebaikan itu adalah harus masuk kepada Rasulullah. Kesimpulan, bila mana ingin mendapatkan kebaikan dalam seluruh hal, dalam setiap hal, maka harus lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan adalah Rasulullah wasilatuna ila kulli khair. Beliau adalah merupakan perantara kita dalam setiap kebaikan. Kaulâ tanya ka empèyan, mangkèn. Empèyan terro dhâddhi orèng senneng dhunnya akhèrat? Terro? Pabânnya' alako kabhâghusân. Kèng terro bânnya' alako kabhâghusân, berarti sampèyan kodhu lèbât Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Empèyan ghu'-lagghu' neng akhèrat terro sennengnga? Palebur maos Qur'an, palebur ka essèna Qur'an. Tapè ta' bisa maso' ka Qur'an tanpa lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus begitu, terus begitu, terus begitu. Nah, untuk bisa masuk kepada Rasulullah, lah, nèka, kaulâ sè nerrangaghi. Untuk bisa masuk kepada Rasulullah, ètarèma sareng halaman rumah Rasulullah, jhâ' kadhârâka ka ghuruna. Pata'zim ka ghuruna. Kalau ada yang tidak setuju terhadap pendapat gurunya, jangan mementahkan pendapat gurunya. Sampaikan dengan cara yang baik lewat akhlak. Berbeda pendapat dengan guru boleh apa tidak? Boleh. Ada contohnya? Ada. Siapa, Kiai? Imam Asy-Syafi'i itu adalah murid dari Imam Malik. Tapi Imam Syafi'i beda pendapat dengan Imam Malik. Ahmad ibni Hambal, Imam Hambali, itu adalah murid dari Imam Syafi'i. Tapi Imam Hambali berbeda pendapat dengan Imam Syafi'i. Beda pendapat dalam hal ilmiah, monggo. Tapi beda pendapat sampai kita bermusuhan dengan guru, itu akan menjadi kualat bagi kita. "Man ta'adza minhu ustazuhu ubtuliya bi salasi baliyat." Barang siapa yang gurunya sampai disakiti oleh tingkah lakunya, maka dia akan mendapatkan tiga musibah. Ghi' nèng è dhunnya ampon ollè tello' musibah. Terro onènga? Kallah lisanuhu, tompol lèsanna ta' kèra paraddhu ka masyarakat. Ngastètè. Embiyan makè la alim adâ' remma. Mon pas sampèyan nèka para rabu, enga' panèka, kaulâ bân sampèyan bhâkal tompol. Dalam sebuah riwayat yang lain, "Man istakhaffa bi ustadzihi, ibtalahullahu ta'ala bi salasati asya." Barang siapa yang meremehkan, nèka, meremehkan. Apa tang ghuru, ghu tao apa? Bâdâ kan kadhâng? Bâdâ. Ghu tao apa? Aro kita sarjana. Es dungdung. Es lilin. Es wawan. Engko' la S1, S2, S3. Sampè' engko' profesor satèya. Apa pendapat lo? Arowa pendapat enga' rowa tidak perlu diterima. Itu awam itu. Meremehkan gurunya. Tello' musibana. Ghi' buru, napa? Mon ghi' buru sè pendapat pertama, kalla lisanu. Nèka pendapat yang lain, nasiya ma hafidho. Èlmona kaloppaè, Pak. Kaloppaèn. Kaloppaèn. Mangkana para rabu duwâ' panèka. Dhâddhi riwayat bâdâ duwâ'. Sè pertama, kalla lisanu wa nasiya ma hafidho. Bâdâ sè bâlik, nasiya ma hafidho wa kalla lisanu. Dhâddhi tompol atèna, kaloppaèn èlmona. Kaloppaèn apa dalam ingatan langsung hilang. Bisa iya, bisa tidak. Bisa iya ketika napa? Stroke, Pak. Èlang ingatan, Pak. Prrr. Kèng mon ghun stroke biasa, tadâ'. Kèng, Pak, èlang ingatan. Bisa iya, bisa tidak. Napa? Ta' èamallaghi èlmona. Alim mon alim, kèng ta' èamallaghi èlmona. Tèngkana dhâng-kadhâng lebbi sara bân rèng awam. Sampè' rèng awam, Pak, mèkkèr sapanèka, "Arè sè budhu sapa?" Dâlla bingong, kemma rèya sè pènter, kemma sè alim, kemma sè budhu, sampè' ta' tao kaulâ bân sampèyan. Sholli ala Sayyidina Muhammad. Mandhâr èpasalamet dâri sifat nga' nèka. Kaulâ bân sampèyan mandhâr ghi' parèngna pètolong sareng ajunanèpon Allah. Amin. Makèn dhimèn. Ma' Razaki. Oh, bânnè. Sangko sè dâri Patanjung, mon dâri Tanjung, makè embiyan la bânnya' bâdâ embiyan, ghulâ pagghun kodhu narèma telpon polana dâri ghuru. Mangkana congo' ghi' buru, bânnè. Modi. Mon ghun binè', tola' bi' ghulâ, tola'. Nah, totop, ah. Nèka mon pas anu malolo, telpon malolo, pelengngen ghulâ. Nèka sè nelpon ta' wali berarti. Mon wali kan tao jâ' ghulâ pidato. Èngghi kan ta' tao berarti. Èngghi, ma' maksa nèka. Berarti ta' ngartè. Dina tenang. Padâ ta' walin bân sè telpon. Sampèyan ngastètè, jangan meremehkan guru, ghi. Kong-langkong guru ngajhi panèka sè mengenalkan kaulâ bân sampèyan ka Allah, betul? Tapi kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng meremehkan karena merasa lebih pintar daripada guru ngajhi. Sènga', sènga', waspadalah. Tako' ghu'-lagghu' lèsanna tompol. Èlmona kaloppaè ta' èamallaghi. Ghâbây napa? Yâ pon na'-kana' pondhuk lambâ' bâdâ pepatah, kaulâ jâ' apal lambâ', apalan, "Al-ilmu bila amalin," sadhâjâna. "Kasyajari bila samarin." Enga' bhâi kaulâ. Anu polè, man jadda wajada. Sè lebur bâdâ sè leburan polè. Sampè' tolès neng tembok, "An-nadhafatu minal iman." Kebersihan termasuk daripada iman. È bâbâ sampah malolo. È attas tolèsan, "An-nadhafatu minal iman." È bâbâ sampah malolo. Aduh, lebur lambâ'. Man jadda wajada. Sè bhâjheng nemmo. Sè bhâjheng hasèl. Dene enga' bhâi kaulâ. Èlmo sè ta' èamallaghi, maka padâ bân kaju ta' abuwâ. Kaju ta' abuwâ, pèra' ghun kaju jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, rajâ, bilâ bâdâ pangèn, robbhu, Pak. Sè robbhu, merrè, Pak. Merrè ka pasèra? Merrè ka sè namen, merrè ka orèng. Akan membuat mudarat. Padâ bhâi bân orèng andi' èlmo, pèra' ètompo', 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 tapè ta' manfaat, ta' barokah, bâdâna napa? Ghun nyala'aghin orèng. Dhâddhi tokang kritik. Bâdâ? Bâdâ rèng ca'-bâca'an, Pak, ca'-bâca'an. Sala rowa. Arowa mon ca'na anu. Ghun tokang kritik malolo. Betul? Tokang kritik malolo, wah, kritik malolo. Oh. Kèng biyasana tokang kritik nèka sara'an bân sè kritik. Arè, nè, nè. Bawa sapa, waduh, waduh, wah. Dimma embu'na, Na'? Ibu, ibu, dimma? Oh, kancan. Dhâddhi tokang kritik nèka sara'an bân sè kritik biyasana. Tadi Abbas. Bismillahirrahmanirrahim. Walatin. Embiyan mon dhing-nodhingan orèng, ghârighi' sè tojjhuwaghi ka orèng nèng sèttong. Aro sala. Aro sala. Tapè tello' ghârighi' nojjhu ka abâ', arèya. Berarti salana orèng sè ètoddhu' ro nèng sèttong. Salana abâ' tello kalè lebbi sara, arèya. Masa' pas orèng pas ngoca', "Aro sala, ro." Aro ta' bhender. Asam urat jârèya, kè. La ta' bisa dâ' iyâ, jhâ' la. Ngisro ngono, ngono. Pentong mè' komane. Sala bâ'na, sala bâ'na. Berarti kita itu lebih salah dari itu, betul? Tiga kali lebih, mon ghun ngritik orèng dâ' bhândhâna. Hanya abhândhâ jila. Jila. Abhândhâ jila ghun lidah. Lidah itu tidak bertulang. Tas-meltas panjhâlin. Jhâ' satengnga jam molaè sakampong. Bhender, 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 bhender. Nèka Ki Bur sè adhâbu, "Dhâr dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun." Di sini ini semoga menjadi tempat yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sala, mon kaulâ bân sampèyan terro dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, jagalah lidah kita, lisan kita. Anapa? Malè ta' atokaran. Sè saè dâ' remma. Èkabâlâ'aghi prinsip. Lebbi saè tacorok ngormat daripada tacorok ngèna orèng. Paham? Adhu, ko' la karè ngormat, èsangghu sapa bi' engko'? Lebih bagus begitu. Ketembang karè ngèna sampèyan pas kasta. Adâ' tasalana ngormat orèng nèka, Pak? Jelas? Adâ' tasalana. Kèng mon ngèna orèng, sala. Mencaci orang, salah. Menghardik orang, salah. Dulu itu Nabi Muhammad diusulkan oleh orang, "Nabi, kenapa itu kok tidak dilaknat? Dia sering menyakiti engkau, Nabi." Apa kata Nabi? "Engko' rè èutus bân Allah bânnè soro dhâddhi tokang laknat. Engko' rè hadir di sini ini soro dhâddhi rahmat." Mangkana Nabi Muhammad itu adalah rahmatan lil. Mangkana orèng kafir ka'dinto para rabu juga mèlo. Mèlo napa, Ki Musleh? Orèng kafir tidak disiksa di dunia itu karena barokahnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâna Kanjeng Nabi, Pak, Bu, kaulâ mangghi nèng sèttong ayat, nèng ka'ènto kaulâ nyongngo' nèng asbabin nuzul. Saya lihat ya. Huwallazi yusolli, sebentar. Huwallazi yusolli. Kaulâ nyongngo'a nèng è tafsirra. Kaulâ tako' sala. Makè empèyan ta' tao. Ya kan, empiyan kan ta' tao, kan ghulâ tako' sala, kan begitu kan. Jadi empiyan makè co-koco bân ghulâ, empiyan ta' kèra onèng, ten. Jadi, oke, bener. Ghulâ maca tafsir, èngghi. Tafsir ka'dinto tafsir Ibnu Katsir. Bâdâ sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatnya begini, "Nabi, Allah itu telah memberikan jaminan dâ' ka ajunan bahwa Allah itu akan selalu bersolawat dan bersalam dâ' ka ajunan." Kalimat kadhi ponapa? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kemudian, sahabat nèka adhâbu sapanèka, "Kadhi ponapa dân ghulâ panèka ètoro'a sapanèka, Nabi? Ghi mon ajunan nyaman." Sapanèka. Ajunan kènto saè, tapè ajunan sè saè, abdhina ta' saè kènto. Ngèdingè nga' panèka, karena nèser ka ommaddhâ Nabi Muhammad, maka kemudian Allah memberikan jaminan juga, para rabu, dâ' ka ommat Nabi Muhammad. Apa ayatnya? "Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima." Dialah Allah yang selalu memberikan sholawat, selalu memberikan rahmat kepada kamu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka mon ollè èparèngè rahmat bân Allah. Barokana sèra nèka? Barokana sèra? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya Allah yang memberikan rahmat, tapi juga malaikat adu'aaghi kaulâ bân panjhennengngan. Nah, gara-gara ka'dinto para rabu, makè kaulâ bân panjhennengngan bânnya' salana ka Allah, sampè' mangkèn ta' èsèksa. Dan kaulâ tanya ghellâ', korang bârâmpa meter tasè' kadhi laonna? 50 meter. Korang langkong 50 meter. Kaulâ bân panjhennengngan orèng lobu' nèka bânnè ta' andi' sala. Nèka mon pas èbitong, alhamdulillah. Bârâmpa sè ta' abhâjâng, ompama, ompama. Jhâ' andi' pegghel, ompama. Ya parkara kèng bâdâ, dhuli ambu. Ompama bârâmpa sè melanggar nèka, ompama sekian, sekian, sekian. Tapi ternyata ghâruwa tasè', alhamdulillah, aman, ta' bâto, ta' ongghâ. Malar moghâ terrosa salamet. Karena kita oleh Allah telah diberi rahmat, telah didoakan oleh para malaikat. Kenapa? Karena mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu ada pendapat, selama Nabi Muhammad tetap ada dalam diri kita, tetap ada dalam hati kita, maka Allah tidak akan pernah menyiksa kita. Amin. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, ya Nabi. Allah. Allah. Alaika ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Boleh. Ya Nabi, salam alaika. Allah. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Pon, dhâr mustajabah. Dhâr èpèrèngnga bân Kanjeng Nabi. Bapak Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, dan kaulâ sareng panjhennengngan, ayo, mulai mangkèn kalau mau ingin jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, jaga lisan. Yang kedua, dan kaulâ sareng panjhennengngan para rabu è dhisa ka'dinto tetap akan jaya saè, Bluto ka'dinto jaya saè. Selama dan kaulâ bân panjhennengngan tidak lengser dari jalan sè ampon ètettepaghi mulai lambâ' kantos mangkèn. Korang kadhi ponapa lambâ'? Sè bâdâ naghârâ nyamana naghârâ Saba', ghâng bânnè Saba' Madhurâ. Saba'. Ya mon, ya no ikan Saba', ya rèng ba' bânnè ba'. Saba'. Negeri Saba' itu gemah ripah loh jinawi. Dhâddhi wa'-buwâ'na ka'dinto manis, ngasèllaghi. È bâktona ka'dinto mereka itu, beliau-beliau masih bertauhid kepada Allah. Ghi' nyembhâ Allah. Tapè dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, pas lengser. Sè èsembhâ bânnè Allah. Napa? Mata arè. Pas èpimpin bân orèng bâbinè' nyamana Balqis. Bilqis. Balqis. Ca'èpon raddhin. Tapè ca'èpon jhâ' rèng kaulâ ta' kajâpo. Ta' bisa memastikan. Tako' wah sampèyan atanya, "Enga' sèra, Kè?" Dan padâ ta' tao kèya kaulâ, Pak. Ah, mirip Syahrini, Om. Oh, napa mirip sapa deh? Nèka para rabu. Kaulâ tao nèng kèng raddhin, ya, Pak. Soghi talèbât. Kèng nyembhâ mata arè. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi. Akhèrra para rabu negeri Saba itu melarat, paceklik. Sè tamennan-tamennan abuwâ manis-manis, di budina paè', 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 paè'. Di budina pas tegghes è dâlem Al-Qur'an, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah sesekali tidak akan merubah nasib satu kaum sampai kaumnya sendiri itu yang merubah nasib sendiri. Jhâ' sakèng pagghun bertauhid, pagghun sareng Allah. Bâdâ orèng atanya, "Kè, negara-negara yang non-Islam itu, Kiai, gimana, Kiai, kok kaya-kaya?" Nah, ini kan pertanyaan, kan? Negara yang kaya-kaya itu kan non-Islam, Kiai. Kok masih kaya-kaya? Kok bisa itu, Kiai? Ma' ta' pas enga' caretana. Maaf, Bu, Pak. Kaulâ matora. Dhunnya ka'dinto, ta' langkong, dhunnya ka'dinto okomna orèng yang beriman. Betul? Bân sowarghâna orèng sè ta' beriman. Pas bâdâ orèng lobu' nèka soghina orèng sè Sumenep. Otabâ soghina orèng sè Madhurâ. Soghi talèbât, miliarder, bahkan triliunan obâ'na. Ternyata para rabu, ghânèka makè soghi. Èbhândhingngaghi nè'mat sè èkaollè neng sowarghâ, ghi' okoman ghi' neng. Dâri sakèng sempetta nè'mat sè bâdâ neng è dhunnya. Èbhândhingngaghi neng sowarghâ. Lah, samangkèn pertanyaannya adalah, anapa mangkèn ma' èpasoghi-soghi yang non-Islam? Karena mereka tidak akan mendapatkan nikmat ghu'-lagghu' neng è akhirat. Kaulâ andi' carèta, bâdâ Kèyaè jadab. Jadab, ilang ingatan. Pas katamoyan orèng sè ta' Islam. Èladhinè can bân kèyaè, èladhinè. Pernah bâdâ katamoyan orèng Islam, èdukanè, bahkan ètokor. Mator sè ponakan. Jhâ' rèng ghânèka ta' araji, bhunten. Tapè mator, man. Apa? Ajunan mon katamoyan rèng Islam, ma' dhâng-kadhâng èpokol bân ajunan. Ma' ka'ènto ma' èladhinè bân ajunan. Jhâ' rèng bânnè aghâmana ajunan. Napa, Jun? Nèser ghu'-lagghu' ro ta' kèra mèlo apa. Pernah è bâktona haul Kè Zaini Mun'im, Tanjung, mènabi ta' kalèp Kè Sufyan kènto sè acarèta. Ka'dinto ca'èpon bâdâ neng Indonesia dulu masanya Kè Zaini itu. Bâdâ orèng Hindu ca'èpon ka'dinto saktè, saktè. Bâdâ orèng yang bukan Islam saktè. Bisa nebbhâk, bisa napa, bisa napa, bisa napa, bisa napa. Lah, Kè Sufyan ka'dinto ca'èpon mator, ca'èpon. Ghulâ ènga' Kè Sufyan ka'dinto sè mator ka Kè Zaini, ka almarhum. "Mantowan, ka'dissa' padahal bânnè Islam, lo, mantowan. Ma' saktè sapanèka." Kè Zaini nèka jâwâbbhâ ghâmpang. Sakabbhi'na nèko èbâghi ka rèng Islam bân ka sè ta' Islam. Saktè èbâghi, rèng Islam bisa, rèng bânnè Islam bisa. Soghi bisa, rèng Islam bisa, rèng ta' Islam bisa. Sè ta' èbâghi nèko ghun duwâ'. Nèko ghun èbâghi ka rèng Islam. Ponapa ka'dinto? Odi' dhâr-bhendhâr bân maso' sowarghâ. Èolang, odi' dhâr-bhendhâr bân maso' sowarghâ. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka odi' bhendhâr, nèka nè'mat, lo. Ètonton bân Allah. Lerres napa bhunten? Bâh, kamma Kè Musleh jhâ' rèng ghâruwa ghi' dhâng-kadhâng ghi' alako sala, ghi' alako ma'siyat. Ghi dimma bâdâ manossa sè ta' alako ma'siyat? Jhâ' mangkèn bânnè ghun ma'siyat sè kalowar, maghi bu'siyat kalowar. Bhender. Bânnè ghun ma'siyat sè kalowar. Bu'siyat. Mon emma' rè eppa', mon embu', iyâ embu', nya'na rèng Sampang. Bânnè ghun ma'siyat, tapè bu'siyat kalowar kabbhi. Mon lambâ' orèng binè' todus, èrayu dhâng-kadhâng ta' endâ'. Satèya kadhâng arayu kana'. Coba, saya itu kan sering kagum kepada ceramahnya Gus Iqdam itu ya. Cara bagaimana Gus Iqdam, anu, menarik simpati orang. Jadi, orang-orang yang nakal-nakal itu akhirnya jadi sadar karena beliau. Dengan mudahnya ada perempuan yang bilang, "Kenapa kamu kok ikut pengajian saya?" "Ingin melihat Gusnya yang ganteng," ya. Jhâ' rèng binè' satèya. Allah, la ilaha illallah. Ya, bhender, remma jhâ' la dâpa' ka dhâmana. Bhender, bhender. Padahal hakikat orèng lakè' nèka napsona sèttong. Èdingngaghi, ghi. Napsona sèttong. Kèng todusa sèttong. Napsona sèttong. Todusa sèttong. Mangkana rèng lakè' rè ongghuna napso ta' cè'-tèngghina. Kèng vulgar. Jhâ' ta' andi' todus. Bâ'na majâ raddhin, Lè'. Langsung, Pak, to the point. Bâ'na majâ raddhin, ya. Masa tandhâ, kan? Kok tandhâ, ya. Mara, kor la padâ kat-sapakat, bâ'na mara. Langsung vulgar. Mon rèng bâbinè' panèka napsona empa'. Kèng todusa empa'. Todus. Apa? Ngèn ghâllu. Nèka kè binè'-binè' sè bâdâ panèka dhâng-kadhâng makè la kagum ka rèng lakè', senneng ka rèng lakè', sempen. Datar dâ' iyâ cora' ta' anu, kèng san la molè enga' malolo. Anapa? Todus. Bah, mon pas sampè' napsona empa' todusa sèttong, jhâ' tèdung lowar, sampèyan. Kenapa kok nafsunya tinggi perempuan itu, empat itu, ada empat, terus kemudian malunya kok ada empat? Karena malu itu berarti dia sanggup ndak untuk menahan nafsu ini. Ternyata sanggup, itu otobe malu, betul? Kan Rasulullah adhâbu, "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Kamu jika tidak punya sifat malu, silakan apa yang kamu lakukan. Lako-lako. Bân jârèya mon ta' andi' todus bhâkal alako orèng sabârâng. Betul? Bhender? Dhâddhi mon lakè'an, mon binè'an todus. Todus. Kèng è kanto nafsu tèngghi, keinginan tinggi. Kan gara-gara nafsu sampèyan keinginannya tinggi. Tang ana' ghu'-lagghu' kodhu kadhi rèya. Tang ana' ghu'-lagghu' kodhu dhâddhi rèya. Tang ana' ghu'-lagghu' kodhu alèm. Arèya kan ibu sè nanu. Mon bapa' ta' santai. Dâri mana? Mo-temmo. Iyâ, mon ètoro' bapa' nèka sè mo-temmo dhi-budhina ghu'-lagghu' ana'na san la marè, san la alumni, dhâddhi temmo labâk, temmo èrèng, temmo lawa', jhâ' mo-temmo. Padâ bân sampèyan masakola pottrana madrasah diniyah. Mayu pasakola diniyah sore, tèmbhâng amaèn. Tèmbhâng maèn lajângan. Dhâddhi ghu'-lagghu' ka'dissa' para rabu san la kalowar, ghu'-lagghu' dhâddhi alumni sè osa tèmbhâng. Bhâng-tèmbhâng. Tèmbhâng tadâ' sakalè. Tèmbhâng. Ta' profesional. Kamu mon ibu, no, la, Jong, bân kodhu dâ' iyâ, Jong. Kodhu dâ' iyâ. Kodhu dâ' iyâ. Napsona tèngghi, kemauannya tinggi. Itu loh yang dimaksud. Paham, ghi? Kèng todus, oh, tèngghi kèya. Todus. Makè la ghellem, ro. Neng-neng. Aghellâ', aghellâ'ân. Dhâddhi, mon paraban ka rowa, sanè ètanya'aghi paraban, anu, "Dâ' remma bâ'na èpabhâkal bân rowa ghellem apa enjâ'?" Dalam fikih, sukutuha alamatu ridhaha. Diamnya dia itu berarti sudah menyatakan itu iya. Kèng mon la randhâ, bâriyâ hokom fikih. Dhâddhi mon ètanya'aghi, "Wah, bâ'na bâdâ alamar polè dâ' remma?" Aro mon neng-neng, bânnè endâ' rowa. Aro bâghun ngoca', "Enten." Lu tako' tengah lakè sè partama. Bener kan? Dhâddhi mon la randhâ la tao kan la pengalaman. Mengalami hidup begini, dia kadang ada trauma, cerai karena ada KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Artinya kekerasan dalam rumah tangga itu dipukul. Bukan kekerasan dalam rumah tangga tanda petik. Kalau kekerasan tanda petik, itu memang dibutuhkan. Bânnya' sè ta' ngartè, bânnya' sè ta' ngartè. La, la, nang, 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 ta' ngartè. Dina sebagian sè ta' ngartè, bhâi. Dhâddhi, begitu. Punya pengalaman. Dhâddhi, hati-hati, apalagi bâdâ rèng alamar. Pas ngoca', "Bâ'na endâ' ka engko' apa endâ' ka tang ana'? Mon kèran endâ' ka engko', kodhu endâ' ka tang ana'." Terros ghi' butuh pertimbangan. Makanya, mènabi ampon raddhâ, mènabi ampon sayyibah, ka'dinto kodhu tanya'aghi dan harus ada jawaban. Gitu. Mangkana, Mbiyan randhâ. La mayu la, Bu, abhâjâng bhâi. Mèkkèrè kompoy mayu torè. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mantap. Ya, mon tang embu' rè. Lebat, lebat. Ghulâ randhâ kèya, waduh, ya Allah. Ya Allah. Aman, lanjut, ghi? 10 menit, betul? Apa ghulâ kènè sèrèn, ya. Marèna dâpa' ka Jrengngè, kadhâng antri neng jembatan itu. Èngghi. Èngghi, nah? Apa, nah? Lèbât lao' cèthak jârèya, Jong. Lèbât tasè' kok bhender. Kok lè co-koco? Sara'an bân sonar berarti. Sonar can kok la sara'an bân sonar. Engko' soro lèbât tasè' kana. Ya Allah, kira-kira saktè ongghu na'-kana' dinna'. Bât lao' kè kok. Bât lao' dinna'. Lu jhâ' jrengngè, Cong. Oh, la jhâ' pacenthar, ah. Jhâ' sakèng èbârâ'ân bâligghâ lèbât lao', nyaman bâligghâ ka lao'. Lu la. Paya. Wan. Duh, la èlang kok sè ceramah. Ècapo' soro para' èontallaghi ka tasè' kok gimana. Pon. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi jangan sampai lengser. Terus kemudian, dhân kaulâ matora ka panjhennengngan, ayo sifat sè èkoca' profesionalisme nèka lakonè. Kennengnganna, lakona, jhâlânna, la nyaman. Bhender? Embiyan bânnè pamarènta, cora' pènterran bân pamarènta. Anu, ro kodhu dâ' iyâ, yâ. Yè, coba pas tegghu' dhibi'. Mèrèng cèthak panèng dâ' iyâ. Mangkana kaulâ nèka mon soro abhânta politik ta' tao. Ta' bisa, tan. Èsoro terjun ka politik ta' tao. Dhâddhi kaulâ la pidato bhâi. Angowa dhâddhiyâ bupatina muslimatan bân musliminan. Anu, makè bâdâ rèng Ngajhâk ka dân kaulâ, panjhennengngan mènabi anu, ten, jhâ' èngghi. Panjhennengngan ka'ènto massanya besar, ten. Kaulâ san la ta' dhâddhi, pas ghun èdina pagghun. Dhâddhi, makè dhâddhi, ollè 5 taon dhâddhi. San la ambu, adâ', Pak. Ta' patè asengnga' lambâ'. Anapa? Lalakonna bânnè la èlakonè, ghi? Bânnè lakona èlakonè, bânnè kennengnga èkennengngè, bânnè jhâlânna jhâlân. Jadi, ghi. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Innas safinata lam tajri 'alal yabisi. Sampèyan mon terro salameddhâ, kodhu ajhâlân neng jhâlân salamet. Tapè sampèyan ghun ngarep-ngarep terro salamet, terro salamet, terro salamet. Kèng ta' ajhâlân neng jhâlân salamet. Kènga'è adâ' carètana parao ajhâlân neng tana kerrèng. Mon parao sanyarraghi tasè'. Mangkèn bâdâ parao, pas ajhâlân neng tana kerrèng. Asalla ghâruwa parao mangkèn la dhâddhi odhong-odhong. Bhender? Oke. Sampèyan onèng ka macan? Macan nèka èkatako'è napa bhunten? Èkatako'è, mon bâdâ macan, "Wuh, tako', wuh, tako'." Tapè ternyata macan sala kennengngan, pas èsabâ' è kebbhun binatang, èfoto bi' na'-kana'. Anapa? Sala kennengngan. Bhender. Sala kennengngan. Sè asal tajem, ghuru, wah, ta' tajem. Wah, jhâ' nyerangap sanèka orèng tako' kabbhi. Èfoto. Wah, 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 pompong nganga, wah, pompong nganga. Padahal mènabi neng è lowar, mon nganga sanèka èkatako'è. Kènè' nganga jhâ' èfoto. Wah, wah, nganga, nganga. Awai, awai, awai. Duh, siyongnga. Èfoto, wah. Bhender, bhender. Sala napa? Sala tempat. Sala kenneng. Mangkana rèng Madhurâ nèka hebat, kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè. Bhender, ghi? Binèna ka binè. Lakèna ka lakè. Artèna jhâ' entaran ka rèng lowar. Sip. Itu profesionalisme. Apa ada dalil agamanya, Kiai? Ada. "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Bilamana ada suatu perkara diberikan kepada orang yang bukan bidangnya, fantadhiris sa'ah, tunggu kehancurannya. Betul? Aduh, la, kok. Tenang, Pak. Moson ghulâ la, kar-kar. Ora sonar. Jangan arè kènè padâ bân patè' bân kocèng bân ghulâ. Dhâddhi, pon, sè ka'dinto. Mangkana ghulâ bân sampèyan. Ghulâ soro nebbhu terbang kènè, selbut. Makè jârèya soro apidato, mara pon tao ya, dâna. Mara, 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 mara. Ya, toju' na', ya. Ya, pompong kita lowang. Pokari. Harap nyaman. Mara, mara, Pokari sampe. Oh, ta' rèng pas minta. Arè, makè arè ghi' bâdâ rèyan. Mara, dâna. Padâ ghi' pas padâ carètana. Lora sè ta' toman apidato, pas apidato. Muslimin, muslimat, sadhâjâ ro. Onèng sampèyan ka èssèna pidato sè èpidatoaghi kaulâ? Ta' onèng. Jhâreng ghi' ta' pidato lè tanya'aghi. Ta' onèng. Èngghi sampèyan rèng la ta' onèng kabbhi, ghulâ ta' abhânta bân rèng ta' onèng. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum. Baik, pidato polè, bâgi atanya polè. Para tarètan, muslimin wal muslimat, sampèyan onèng sè èpidatoaghi kaulâ? Onèng! Rèng la onèng kabbhi, ya ampon cokop. Wabillahi taufik. Di-budina kalèbun pas ngoca', "Onjhâng sakalèyan aghi', engko' sè nangghungnga, bâ'na jhâ' ro'-noro' kabbhi." Mon atanya dâ' remma, Pak Bun, ghâmpang, sè lakè' ngoca' onèng, sè binè' ngoca' ta' onèng. Orèng pas jâwâb, "Onèng sampèyan, ka èssèna pidato kaulâ malem arè mangkèn?" "Onèng!" Can lakè'an, binè'an, "Ta' onèng!" Pas ngoca', "Lakè'an sè onèng bâlâi binè'an sè ta' onèng." Wabillahi taufik wal hidayah. Kènè' ka nyamana, ya jhâreng bânnè bidhâng. Lah nèka Pak Camat nèka. Pak Camat soro pidato ta' onèng. Ghulâ soro dhâddhi camat, bingung. Panga'-nganga'an dâ' iyâ. Mimpin rapat ngètèk ghulâ. Ta' onèng ghulâ. Mon Pak Camat, oh, ini aturan, aturan, aturan nomor sekian, nomor sekian. Juklaknya begini, juknisnya begini, harus begini, ini tugasnya begini. Deh, iya. Mon ghulâ ta' tao. Padâ bi', anu, padâ bi' anggota umroh ghulâ ngèdingngaghi khotbah Arab, roh. Kan ta' neggu' anu, mon neng bârâ', Pak pidato neggu' anu, Pak ngoca', "Èngghi, ra, ma' cè' pènter bhâsa Arab." Ijâ rèng-orèng Arab. Jhâ' ta' ghenna na'-kana' rè can ghulâ. Atanya jenengnga ghulâ, "Èngghi, ra, Pak. Napa, ya?" "Ma' cè' pènter bhâsa Arab kasè." Ya Allah, can ghulâ. Ijâ rèng-orèng Arab. Cè' pènter, ya, kok. Jhâ' na'-kana' lho, bâdâ. Polos kènè' iki. Èngghi, polos. Padâ bân ghellâ' ghulâ update status, yè. Nduk neng-neng kèna. Ghulâ padâ bân ghellâ' update status. Ghulâ nemmo status cè' lebur nèka. Ghuruna atanya ka morèdda. Nèka èdingngaghi. "Man huwa syakhsul ladzi ta'tabiruhu batal?" Siapa, Nak, yang kamu anggap pahlawan dalam hidupmu itu? Baba. Ayah. "Limadza ta'tabiru hadza syakhs batal?" Gimana, Nak? Kok ayahmu itu disebut pahlawan? "Li'annahu syuja'." Karena ayahku itu adalah pemberani. "Wa hal hunaka syai'un yumkinu ay yakhsya minhul batal?" Apakah ada yang ditakuti pahlawan itu, Nak? Siapa? Mama. Dhâddhi papa rè kana' makè la pahlawan. Pagghun tako' ka mama. Ghulâ segghut ngoca', makè Kè Kholil Yasin padâ kèya adhâbu sapanèka. Kaulâ nèka bân Kè Musleh ghâruwa sè singa nèka bilâ è panggung, singa panggung. Molè kocèng. Èbèrri' cèthagghâ ko' tasè'. Pus. La toro' tèmbhâng èghighiri. Wah, ghellâ' tokang ghighirâ. Embiyan tokang ghighirâ. Bilâ la ngo'-morongo'. Ya Allah. Ènte' ghâllu, embiyan andi' ca'-bâca'an napa? Mengètèk. Torè, torè, nèka, nèka makè angkol. Nèka mon padâ lakè'na nèka, ngoco larè'. Peddhong, tuk, tuk. Wuh, padâ telang petteng. Coba binèna. Padâ neng anu iklan ro, yo. Jangan takut kepada siapa pun. Tidak boleh takut. Siap, siap. Mas, ya, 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 ya. Binèna soro ajemmor sassa'an. Ma' bisa, yo. Iyâ, Pak. Andi' napa nèka? Jhâ' ngètèk ngambâsaghi. Manis mon orèng, ah. Raddhin mon orèng. Kè mon longo'-morongo' nako'è. Bener, bener. Naro, jhâ' ajâwâb dhibi'. Padahal, ayo, ayo, mara. Nemmo nè, mbiyan. Ta' nemmo. Jhâ' ngabâlâ dhibi'. Tapè nako'è èngghi. Ayo, Pak. Nemmo nè, mbiyan din-dhâddhin ngako jhâ' dhâddhi din-dhâddhin. Allah, Mama. Adakah yang ditakuti oleh pahlawan? Ada, Mama. Ya Allah, demikian yang bisa saya sampaikan. Enjâ'. Enjâ'. Enggak bisa. Jangki. Mara ghântè wa' ka kodam apidato, ya. Engko' èpapalengngan, ghulâ ta' molè sakalè nèka molè ghellâ' makan. Cè' lagguna. Èngghi. Nèka ghulâ sareng kèyaè, toro' du'a, ko' ta' toro' bân bânnè kèyaè. Mon bângal ghulâ bân sampèyan, haram bângal ghulâ ka sampèyan. Sampèyan bânnè binè ghulâ. Mon ka sè roma ro ngètèk kok. Ghellâ'ân. Ghellâ'ân makana. Èngghi, yo tako' ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.